Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Алашара арцәарақәа рыхҟьоит Егрытәи афымцеихшарҭа хадаҿы аӡы аҩаӡара алаҟәра. Убри аҟнытә иҟаӡам алшара иаиԥмырҟьаӡакәа афымцеихшарҭа ахархәаразы ҳәа иҳәеит Аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Резо Занҭариа. Уи иажәақәа рыла, уаха заҵәык ауп алашара анырцәахо анаҩс, уаха асааҭ 12 рынахыс иҟоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи иааиԥмырҟьаӡакәа алашара ҳаулоит. Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа аӡы азымхара азҵаара ӡбахоит аԥхаррақәа аныҟалалак, усҟан ашьхақәа рҟны асы аӡыҭра иабзоураны аӡы аҩаӡара шьҭыҵуеит. Уровень воды сегодня на плотине составляет 415 метров. Это минимально критически допустимое, где больше невозможно эксплуатировать станцию. Высота плотины, как вот вы видите, здесь 510 метров. Вот эта плотина Ингурская, она находится как на грузинской стороне, вот граница с Абхазией. Вот этот весь водовод, это наш водовод. Диаметр этой трубы составляет 9 метров, по которому вода приходит к нам на нашу сторону. И вот наша электростанция. Так вот, этот уровень воды невозможно опустить ниже вот этой трубы, так как вода не будет поступать. Мы её всю выработали. Сегодня мы вырабатываем электрическую энергию до 1,5 миллионов киловатт-часов. А суточная норма потребления Абхазии сегодня — это 7,5 миллиона киловатт-часов. Практически невозможно удержать такое количество электроэнергии, выдать там, где нету воды. Для улучшения ситуации какие меры принимаются и что делается в данный момент? Для улучшения ситуации мы ведём переговоры с российской стороной для того, чтобы они ежедневно, ежечасно, чтобы они нам хотя бы добавили 50, 60 до 70 мегаватт, чтобы мы могли покрыть свой дефицит. Сегодня ночью с 0 часов они обещали нам подать электрическую энергию, закрыть нам дефицит, который у нас сегодня существует, и тогда мы снимем все ограничения, которые есть. Вторая сторона половина, если, конечно, пойдёт тепло, жара, то естественный приток воды сюда добавится, и мы сразу начнём вырабатывать свою собственную электроэнергию. Иахьа Аԥсны Ацентртә алхратә комиссиа аҟны Аҟәа араион 21-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра шымҩаԥысыз ақәҵара рыдыркылеит. Уаанӡа дара ахәаԥшит адепутат рахь акандидат Аида Ашәԥҳа иалалҵаз ашшыԥхьыӡ. Убри инақәыршәан, алхратә комиссиа ахада алахәылацәа зегьы рнапы зҵарҩыз ашәҟәы аӡбарҭа ашҟа идәықәҵан. Центральная избирательная комиссия Республики Абхазия, руководствуясь статьями 24, 33 и 34 Конституционного закона Республики Абхазия о выборах депутатов Народного собрания Парламента Республики Абхазия, на своём заседании приняла решение о возвращении в окружную избирательную комиссию протокола о результатах выборов депутатов по избирательному округу номер 21 для исправления допущенных ошибок и составления протокола о результатах выборов на основе данных, содержащихся в протоколах участковых избирательных комиссий, составленных непосредственно после подсчёта голосов и выданных наблюдателем кандидатов в депутаты. Однако окружная избирательная комиссия избирательного округа номер 21 на своём заседании 13-го, то бишь сегодня, проигнорировав требования Конституционного закона о выборах депутатов Народного собрания Парламента Республики Абхазия, решение Центральной избирательной комиссии Республики Абхазия, приняла решение не пересматривать незаконно составленный протокол о результатах выборов по избирательному округу номер 21. Исходя из вышеизложенного и руководствуясь статьями 19, 24, 33 и 34 Конституционного закона Республики Абхазия о выборах депутатов Народного собрания Парламента Республики Абхазия, просим суд, первое, признать вторично составленный протокол участковой избирательной комиссии номер 1 избирательного округа номер 21 недействительным. Второе. Признать недействительным протокол участковой избирательной комиссии номер 1 избирательного округа номер 21, составленный непосредственно после окончания подсчёта голосов, копии которого выданы наблюдателем кандидатов в депутаты. Третий пункт. Обязать окружную избирательную комиссию избирательного округа номер 21 выполнить решение Центральной избирательной комиссии от 11.03.2012 года и считать избранным депутатом по Баслацкому избирательному округу номер 21 Ашуба Аиду Шалодиевну. Прилагаются копии протоколов первичных, которые были розданы всем наблюдателям от всех кандидатов и на основании которых, как говорится, всё было подсчитано. Также акты, подписанные всеми наблюдателями, что в ходе выборов не было никаких, как говорится, нарушений. Значит, мы можем сказать, что каждый наблюдатель после окончания выборов, по словам, как говорится, участковых комиссий, поздравили друг друга, о том, что выборы прошли в соответствии с законом и так далее. А всё остальное случилось уже потом. Вот данное заявление мы отправляем, чтобы Верховный суд вынес свой вердикт. Уаҵәырнахыс Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа аҩбатәи атур ахь зкандидатурақәа нагахаз рзы еиҿкаахоит ишиашоу ицо аефир. Март 24-нӡа адепутатрахь акандидатцәа ишиашоу ицо аефир ала сааҭыбжак иалагӡаны амҩаԥгаҩцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы алшара рыҭахоит. Акандидатцәа зегьы еицырзеиԥшу аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩы Алхас Ҷалоқәа. Амза 24 рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа ҩынтәны абжьыҭира. Акандидатцәа рацәаҩуп, аамҭа маҷны инхеит, убри аҟынтә аамҭа хара имгакәа ахашышны инаркны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ҳалагоит акандидатцәа рықәгыларақәа. Ҳара хықәкы хадас иҳамоу акандидатцәа рызегьы еицырзеиԥшу аҭагылазаашьа рзаԥҵара, убас еиԥш аӡбара ҳадаҳкылеит, дара аокругқәа реишьҭагылашьала есымша хԥа-хԥа округ рзыҳәан еиҿаҳкаауеит аефир, ишиашоу ицо аефир, акандидатцәа аҩыџьагьы ааԥхьара раҳҭоит, урҭ ирымоуп алшара ажурналист изҵаарақәа рҭак аҟаҵара, мамзаргьы дара-дара рыбжьара зҵаарақәак рымазар, еибырҳәартә еиԥш, ргәаанагара еибырҳәартә еиԥш, ҩыџьа ааир акандидатцәа, аокруг аҿы иқәло ҩыџьа ааир, урҭ ирзаԥҵәахоит сааҭыбжак. Сааҭыбжак, ус акәымкәан, аӡәы ихала даар, уи ажурналисти иареи реиҿцәажәара 15 минуҭ еиҳамкәа. Убыс еиԥш иҳамоуп амза 23-нӡа, март 15-и 16-и абас еиԥш иҟоу ақәгыларақәа ҟаҳҵаӡом, избан акәзар, марттәи ажәылара аан иҭахаз ргәалашәара иазку адырраҭарақәа азгәаҭаны иҳамоуп, убри аҟнытә арҭ аҩымшк акандидатцәа рықәгыларақәа ахьыҟаҳамҵо дара акандидатцәа еилкаарала иазнеип ҳәа ҳгәы иаанагоит, рызегьы ирыҭахоит аҭагылазаашьа ақәгылара азыҳәаны. Убри анаҩсан, дара акандидатцәа ирҭахызар, алшара рымоуп минуҭки, минуҭки бжаки еиҳам ароликқәа, уи ҽынлатәи аефир аҿы, ашьыжьтәи аефир аҿы, шьыбжьонтәи аефир аҿы, убраҟа ателехәаԥшцәа дырбара, аха уи шьҭа акоммерциатә шьаҭамоуп, егьирахь акандидатцәа рықәгыларақәа, уи хәыда-ԥсада, уи ҳара хықәкыс иҳамоу рызегьы еицырзеиԥшу аҭагылазаашьа рзаԥҵароуп, даҽазныкгьы еиҭасуеит. Александр Анқәаб аинтервиу ииҭеит италиатәи ажурнал Евразиа аредактор Филиппо Педерцини. Иара асоциолог, апрофессор Мауро Мурџиа дицны Аԥсны дыҟоуп. Мурџиа изныкымкәа Аԥсны даахьеит, иара иоуп еиҿызкааз Аԥсны Италиа реиҩызаразы ассоциациа. Сынтәа иҭыҵыз ажурнал Евразиа актәи аномер аҿы иануп Аԥсны иазку Мауро Мурџиа иҿцәажәара. В последнее время в Италии интерес к Абхазии появился не только среди граждан, но и среди политических кругов, заметил Мауро Мурджиа. Не говорить об Абхазии, а самим абхазам предоставить сказать о себе, таково. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Италиа ауааԥсыра реиԥш аполитикцәагьы зҿлымҳара аадырԥшуеит Аԥсны аганахьала ҳәа азгәеиҭеит Мауро Мурџиа. Аԥсны азы ацәажәара акәымкәа, дара Аԥсны инхо рхаҭақәа ажәа рыҭара, абри ауп ҳара хықәкыс иҳамоу, иҳәеит Филиппо Педерцини. Александр Анқәаб игәалаиршәеит Аԥсни Рими аҭоурых аҿы аиҿцаара шрымаз, иахьатәи аамҭазгьы ишаҭаху аусеицура абжьаҵара. Нам тоже приятно, что у римских политиков, возможно, проснётся генетический код, и они вспомнят. Finalmente rinasce codice ginecologico politico a Roma. И они, этот генетический код им подскажет, что в свои времена римские императоры периодически сюда присылали своих людей для изучения ситуации в Абхазии. Надо эти хорошие традиции продолжить и развивать эти связи, в том числе и экономические тоже. Всё это уже было. Надо нам вспомнить. Esisteva prima, adesso. Иҟоуп стандартқәак, аха урҭ рыцәхьаҵра аҭахуп, уи алыршахоит Аԥсны аганахьала информациа иаша аларҵәарала. Шәара уи ауп шәызҿу, иҳәеит Александр Анқәаб. Надо эти стандарты, двойные в том числе, преодолевать. И одним из инструментов, на мой взгляд, преодоления этих стандартов является информация об Абхазии, которая должна больше распространяться. И как мы видим, вы это уже делаете. И мы вам будем в этом помогать. Асасцәа зҿлымҳан Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит Аԥсны аҿиараҿы ацхыраара ҟазҵо Урыстәыла заҵәык шакәу. Уи абзоурала иҟаҵоу шмаҷым, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ракәзар, еиҳарак Европатәи Аидгыла иалоу, иԥшуеит Аԥсны иамоу ауадаҩрақәа изрылҵуоу изрылымҵуоу ҳәа азгәеиҭеит Александр Анқәаб. Несмотря на ту помощь, которая нам оказывается Российской Федерацией, основную работу мы должны сделать сами. Россия единственная страна, которая нам оказывает конкретную помощь. Все остальные, при всём уважении, особенно страны Евросоюза, их больше интересует, а выживем мы или нет. И, конечно же, мы, сталкиваясь с подобного рода позицией, делаем свои собственные выводы на этот счёт. Мы своей завоёванной независимостью не торгуем. Оно не зависит от того, кто сегодня является руководителем Абхазии. Questa è una decisione della gente, non dipende. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит Урыстәыла азхаҵарала ишыҟалаз Аԥсны жәлар шәышықәсала иззыԥшыз. Мы не ставим перед собой задачу, чтобы вот завтра все нас быстро признали. Мы это считаем делом перспективным и закономерным. Prospettiva, è una legge. Для нас очень важно то, что произошло в 2008 году, когда нас признала Россия. Это огромный прорыв в нашей новейшей истории и очень важный прорыв. Произошло то, к чему стремилось не одно поколение нашего народа. Италиатәи асасцәа зҿлымҳан егьырҭ азҵаарақәагьы. Дара иазгәарҭеит Италиеи Аԥсни рыбжьара аҵарадырреи аспорти рганахьала аусеицура алыршазҭгьы шыбзиаз. Уи ҳара ҳадгылоуп, иҳәеит Александр Анқәаб. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны имаҷымкәа ишынхо Италиатәи шьапылампыл бзиа избо ауаа. Ҳара мап ацәаҳкӡом Италиаҟа ацара, ахәмаррақәа рыхәаԥшразы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Вы же знаете, сколько у нас болельщиков итальянского футбола в Абхазии? Sono tutti tifosi. Филиппо Педерцинии Мауро Мурџьиеи ирҳәеит Италиаҟа ицарц зҭаху Аԥсны ауааԥсыра рзы апроблема шыҟам. Дара изларҳәоз ала, Москва иҟоу Италиа ацҳаражәҳәара официалла ҳәамҭа ҟанаҵахьеит Аԥснытәыла ауаа Италиаҟа ицарц шрылшо ҳәа анырцәтәи аурыс паспорт ала. Уи ҳара ҳазгәдууп, рҳәеит дара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра март 12 инаркны 14-нӡа имҩаԥнагоит акоманда-штабтә ҽеизгара аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәуп архәҭақәеи арратә комиссариатқәеи. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа раан игәарҭоит арбџьармчқәа аҭагылазаашьа уадаҩ аан рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишазыхиоу. Акоманда-штабтә ҽеизгара аҽазыҟаҵарақәа иара убасгьы хықәкыс ирымоуп афицарцәа рԥышәа аизырҳара. Абри атәы Аԥсны Пресс ашҟа инаицҳаит аҽазыҟаҵарақәа рнапхгаҩы, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Васильченко. Иахьа аҳәынҭқарра ахада Александр Анқәаб идикылеит аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Шьазина Аҩӡбеи Аҟәа ақалақь ахада Алиас Лабахәуеи. Иалацәажәон аҳҭнықалақь аҿы ашьапылампылтә дәқәа рыргылара иазку азҵаара. Мызқәак рыҩнуҵҟа аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ахадареи ирыԥшаауан ашьапылампылтә дәқәа рыргылара ахьақәнагахаша аҭыԥқәа. Иахьазы илырхыз аҭыԥқәа Александр Анқәаб идырбеит. Зынӡа Аҟәа рыргылара ргәы иҭоуп ашьапылампылтә дәы маҷқәеи амҵәышәымпыл дәқәеи 10 рҟынӡа. Иахьа аҳәынҭқарра ахада Александр Анқәаб дидикылеит Оқәымтәи аокруг ала ҿыц Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатс иалху Емма Гамисониаԥҳа. Адепутат дазааҭгылеит дахьалырхыз аокруг иадҳәалоу азҵаарақәа. Емма Гамисониа аҳәынҭқарра ахада иалҳәеит уаҟа инхо ауаа зыргәамҵуа атәы. Урҭ рыбжьара иҟоуп амҩақәа, ацҳақәа, ашколқәа рҭагылазаашьа. Александр Анқәаб иҳәеит иҟоу аҭагылазаашьа гәаҭаны иаҳа иахьаҭаху аусмҩаԥгатәқәа шрыдыркыло. Воронови Абазаи рымҩадуқәа рыбжьара иҟоу астадион «Динамо» аҿы ихацыркуп аргыларатә усурақәа. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны ҳкорреспондентцәа ирарҳәеит араҟа ишаартхо ҳаамҭа иашьашәало астадион. Уи аартра 2013 шықәса рзы аԥхынразы иазгәаҭоуп. Атема иацылҵоит Арифа Каԥҳа. Аҟәатәи астадион маҷ «Динамо» ргылан 1936 шықәса рзы. Уи аартра Асовет Еидгыла Аконституциа амш иақәыршәан. Иара даара ҭоурых ду амоуп, араҟа ихәмархьан уажәы аспорт азҟазацәа дуқәа ҳәа ахьӡ змоу аспортсменцәа Ниаз Ӡаԥшьба, Никита Симониан, Геннади Бондаренко, Владимир Ману ҳәа аӡәырҩы. Ари астадион аӡбахә алитератураҿы ирҳәахьеит. Фазиль Искандер ифырхаҵа Чик изку ажәабжьқәа руак аҿы ари астадион адәы иаҵәеи аџьармыкьеи уи иҩны аҟынтәи ишубоз атәы иазааҭгылан. Акыраамҭа ҵуеит ари астадион аҟны хәмаррак мҩаԥымсижьҭеи, ара апрофессионалтә командақәа ашьапылампыл иасырц азы аҭагылазаашьақәа аԥҵамызт, аха уажәы аремонт усумҭақәа ирылагоуп. У нас не было в городе и по всей республике хорошего стадиона, на котором можно было играть, игрового стадиона, проводить чемпионаты Абхазии. Вот такого плана. И мы думаем, что развитие футбола, тоже для развития футбола это будет один из первых шагов, хороших шагов. Астадион аиҭашьақәыргылара Аладатәи аргыларатә компаниа аусзуҩцәа рнапаҿы иҟоуп. Урҭ ражәақәа рыла, араҟа иргылахо астадион аиԥш зеиԥшу адунеи аҿы уаҳа иҟам. Уи 4000-ҩык инареиҳаны ахәаԥшцәа аклоит. Ари обиект иахәҭоу аргыларақәа зегьы рыла еиқәыршәахоит. Апроект авторс дамоуп ҟабардатәи архитектор Темрук Бариев. Там будет, естественно, великолепное поле, великолепные трибуны с навесом. Под трибунами, под трибунные помещения будут тренажёрные залы, раздевалки, всё, что положено по стандартам. Ахәмарратә дәы аҿы иргылахоит аекранқәа, акомментаторцәа рзыҳәан ахәаԥшцәа ахьтәоу рхахьы иҟаҵахоит ауадақәа, иаԥҵахоит астадион арлашаратә система. Иҳәатәуп астадион ахьдыргыло аҭыԥ шыӡбаарроу. Уи арбара аргылаҩцәа рзы ихадоу проблемоуп. Довольно тяжёлые геологические условия, в которых он будет построен. Под стадионом, под трибунами 30-метровая толща болота. Вот на этом болоте надо будет построить великолепные трибуны и хороший стадион. Аҭыԥ аҿы аргыларатә усурақәа макьаназы рымҽхак ҭбааӡам. Уажәазы еиҳарак изҿу ажәытәтәи аргыларақәа рықәгареи аҭыԥ арыцқьареи ауп. Аха аргылаҩцәа ҳақәдыргәыӷит 2013 шықәса аԥхынразы аргыларақәа шхыркәшахо азы. Арифа Қаԥҳа, Аслан Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа агаҿахь аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы ауеит, уахынла 3-5, ҽынла 9-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Аҟәа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 3, ҽынла 10 градуск иԥхаррахоит.